Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube. Tau ntev ntev lawm kuv tsis tau los ua video nrog peb sib cog kawm thiab sib cog tham. Ua tsaug nej tseem follow thiab nrog kuv mloog ua ke thiab koom kawm ua ke thiab. Hnub no kuv los mus tham txog ib lub ntsiab lus hais tias tham txog 10 yam uas teeb meem ntawm niam txiv lub neej uas tshwm sim thiaj tau los mus sib nrauj no na, ok. Es cov no yog cov luag hu tias the most commons no yom, cov uas tshwm sim ntau tshaj plaws nyob rau ib khub niam txiv twg es nws tau sib nrauj sib tso yog vim li cas. 10 qhov ntawm no nws yeej muaj ntau ntau yam teeb meem tab sis mas 10 yam no yog 10 yam loj tshaj plaws nyob rau ib khub single los ib khub niam txiv twg uas ua neej los mus tau ntev lawm ces tsis sib haum cov teeb meem yog cov no. So hnub no no ces peb yuav tham 10 yam ntawm no. Qhov thib ib yog nws hais tias marry the wrong person, yog yus cia li yuav tus tib neeg yuam kev na yom. Ib yam li txheej thaum ub mas niam txiv muab quab yuam pom los yog lawv cia li tuaj zij pom los yog yus cia li yuav nws vim li cov ntxhais tuaj tim Nplog tuaj teb chaws no pom, es nws yuav vim rau qhov nws los laus yus yeej nyiam nws tsis tas tab sis yus xav tuaj dhau lawm ces yus cia li tuaj, ces tuaj try yus qhov best tsis zoo ces lub neej thiaj tawg thiab pom. Los yog lawv tias marry the wrong person, nws thiab yus yeej tsis cia li tsis tau ua nkauj ua nraug ntau heev es ntev heev es tsis paub txog hais tias yus tsis paub txog nws txoj kev xav yuav xav tau txoj kev ntshaw hais tias seb nws puas haum yus ni yom, es yus cia li feel very lonely, es yus cia li ib yam li yus cia li thaum yus tsis muaj lub neej thiab tsis muaj tus txij tus nkawm ces yus cia li feel li hais tias yus tsis muaj ib tug neeg twg ces yus cia li lam tau lam mus khaws ib tug tib neeg ntawd los mus nrog yus nyob los ua yus tug yus hlub yus no mas yom. For the wrong reason, ib yog yus maj maj rau qhov yus muaj txoj kev kho siab tu siab, yus tsis nco qab ceev yus tus kheej, yus cia li mus khaws ib tug tib neeg ntawd na. Ces yog tus tib neeg ntawd nws twb tsis muaj hom phiaj zoo li yus, nws txoj kev xav yuav xav tau twb tsis zoo li yus, nws txoj kev ntshaw twb tsis zoo yus. So marry the wrong person, yuav tus neeg uas yuam kev yom, ok, yuam kev tag ib puas tsav yam na, ok, es ua rau yus ua tsis tau lub neej ntag thiab. Thaum yus paub txog thaum khub niam txiv los khub txij nkawm ntawd mus sib yuav tau paub txog tias tus tib neeg no tsis nyob rau kuv lub hom phiaj los yog tsis nyob rau kuv lub zeem muag los yog yuav nws yuam kev lawm ces thaum ntawd tib neeg thiaj li xav sib nrauj los yog tib neeg thiaj li sib nrauj thiab no na, ok. Qhov ntawd reason thib ib. Qhov reason thib ob yog lawv tias lack of individual identities. Ib yam li piv txwv tias yus qhov twg los yus tsis txawj, yus tsis paub, yus tsis paub yus yog leej twg, yus ua tsis tau dab tsi, yus tos nws xwb. Ok, tos tus neeg sab tod, yus yeej tsis muaj txaj peev xwm los ua tau ib yam dab tsi rau ntawm yus tus kheej li yom, ces ua ntev mus ntev tuaj ces luag, yus twb tsis paub yus yog leej twg ni yom, thiab ua twb tsis tau ib yam dab tsi rau ntawm yus tus kheej hais tias no kuv no yeej ib yam li piv txwv tias yuav mus taj laj yuav tos nws, yuav noj mus haus los yuav tos nws, yuav ua dab tsi los yuav tos nws, ces ntev mus ntev tuaj ces lawv dhuav yus, lawv kuj tsis xav yuav yus lawm thiab. Los yog yus tsis ua li nws nyiam na yom. Piv txwv tias nws twb xav kom yus ho txais tau qhua pom no los yus ho tsis ua raws li nws hais ntawd thiab. Los yog ib yam li yus mus qhov twg lawv hu tias loss, yus qhov lack of individuals na, individual identity na, yus tsis paub yus yog leej twg na yom. Ces thaum ntawd ces it's really hard to marry ib tug tib neeg twg yog yus tsis paub hais tias yus yog leej twg. Es ua li hais yog yus tsis paub hais tias yus yuav yog puav los yuav yog nas na yom, es nyob rau nruab nrab, yuav yog ua nas los yuav yog noog na, ces yus nyob rau nruab nrab ces nws yeej nyuaj nyuaj yus na yom, ok. So qhov lawv tias lack of individual no mas yus yeej tsis, ib yam yus tsis, lawv khoo dhau yus dhau lawm lauj, yus tsis muaj sij hawm los ua yus tus kheej hais tias yus yog leej twg, tsis muaj sij hawm los you know, be yourself and so in controlling relationship los. So yog hais tias yus twb tsis muaj sij hawm los mus paub tias yus yog leej twg, yus ntshaw dab tsi, yus xav tau dab tsi, yus yuav dab tsi, es tus tib neeg tod nws khoo rawv yus xwb, los yog koj hais tsis tau ib yam dab tsi tias koj xav yuav qhov no, los yog koj xav tau qhov no, it's gonna be hard, yeej yuav nyuaj because koj twb ua tsis tau koj tus kheej li yom, koj twb qhia tsis tau tus neeg sab ntawd hais tias koj tus txij nkawm tias qhov koj xav tau ntawd yog dab tsi na yom. So those, cov teeb meem ntawd thiaj yog vim li ntawd thiaj li muaj sib nrauj sib tso los yog khoom dhau hwv los yus paub tsis tau tias yog leej twg, yog yus ua tsis tau yam li yus xav tau yus nyiam li ntawd thiab. So yog peb ua txij nkawm no ces peb yeej paub hais tias nws mus txij twg thiab yus mus txij twg xwb, tiam sis txhob muab khoo nruj dhau qhov nruj lawm thiab es cuag mus nkaus li khi rawv ib tug me nyuam muaj li 2 xyoos los yog 1 xyoos es nws mus tas li li ntawd mas nws tsis tsim nyog thiab yom. Ib qho relationship nyias los laus nyias lawm mas nyias yuav tsum paub, peb txhob nyias tus kheej hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txij muaj nkawm los muaj tus hlub los yog ntawm kuv ib sab los mas kuv tsum tau los pib txoj kuv tus kheej xwb es tsis yog tias lawv yuav khoo rawv xauv rawv yus li ntawd no ces eventually ua li ntawd ces ntev mus ntev tuaj ces qhov relationship ntawd nws yeej yuav tsuag mus los yog txoj kev sib hlub ntawd nws yuav dua zuj zus vim rau qhov nws muaj qhov niag uas tsis muaj kev ywj pheej nyob rau hauv txoj kev relationship hauv. Qhov thib peb tuaj yog lawv tias become lost in the roles yom, piv txwv tias ib yam li yus sib yuav tau ntev ntev lawm yus cia tsis nco qab hais tias yus tej dej num txij nkawm yog dab tsi, yus tej dej num yog txiv tsev yog dab tsi, yus tej dej num leej txiv yog dab tsi. Tej thaum ntau ntau zaus ces peb mus sib yuav tag ces peb muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam, muaj laj muaj kam ces peb tsis nco qab txog peb tus kheej yom. Peb tsis nco qab txog hais tias kuv tus poj niam no yog kuv tus poj niam, kuv tsis tau muaj sij hawm rau nws no na, ok. Ces yus tsis paub yus tej dej num hais tias kuv ua txiv tsev no rau kuv cov me nyuam, tiam sis kuv tau ua ib tug txiv rau kuv tus txij nkawm thiab, kuv tau nrhiav sij hawm rau nws los yog kuv tau ua nrhiav sij hawm rau nws thiab. Rau tsis hais nej cov ua txiv los yog peb cov ua niam, tej thaum no ces peb muaj cov me nyuam coob coob ces yus los mus fuas me nyuam lawm ces yus tsis nco qab txog yus txoj kev txij nkawm, txoj kev sib hlub, sib nco, lub sij hawm muab rau nws yom. Ces yog hais tias yus tsis muab sij hawm rau nws es nws become so lost to the point that nws twb tsis paub nws yog leej twg lawm na, ces nws mus ncav cuag lwm leej lwm tus, ces lwm tus hluas nkauj pom lwm tus hluas nraug ho yuav reach out rau nws ces nws feel so vibrant los yog zoo nkaus li zoo zoo siab dua ces nws thiaj yuav mus rau tus sab tod no na, ok. So, you know, trying to stay connected nrog rau yus tus txij tus nkawm es kom yus tsis txhob muaj txoj kev uas hais tias lost no yom, txoj kev uas plam rau ntawm yus qhov relationship, es kom yus cov me tub me nyuam los yus yeej muab sij hawm txaus nkaus rau yus tus poj niam los yus muab sij hawm txaus nkaus rau koj tus poj niam tus txij nkawm tus txiv no yom, los yeej muab sij hawm txaus nkaus rau nrog me nyuam nyob ntau ntau lawm los sij hawm koj yuav tsum tau nrhiav lub sij hawm nrog koj tawm tus poj niam tawm rooj, pom lawv nrog koj tus txiv tawm rooj, neb kuj mus out ua ke es txhob coj me nyuam nrog neb, neb mus ib lub sij hawm just the two of you guys just go see and enjoy neb ob tug kheej hais tias hnub no tsis nrog me nyuam kiag li no na. Just reconnected, rov qab los mus sib ncav cuag ntawm neb txoj kev, qhov relationship ntawm neb khub txij nkawm na, ok. So yog tias peb tsis muaj qhov ntawd lawm no ces neeg thiaj li sib nrauj thiab. Txuas ntxiv los qhov thib plaub yog hais tias not having a shared vision of success yom. Piv txwv tias yus ob niam txiv, yus ob leeg ib khub niam txiv ntawd no yom, yus ib khub niam txiv ntawd no mas nws zoo li no, thaum yus nyias muaj nyias hom phiaj, nyias muaj nyias zeem muag, yus txoj kev sib yuav, nyias xav txawv nyias, tsis zoo sib thooj, yam nws ua nws tsis share rau koj, yam koj ua koj tsis share rau nws, yam koj ntshaw nws tsis paub, yam nws ntshaw koj tsis paub, you know, koj xav tau, koj tej kev xav yuav xav tau, neb tsis sib tham tsis txuas lus, koj yeej tsis share rau nws, nws yeej tsis paub hais tias koj ntshaw dab tsi thiab koj xav tau dab tsi no yom. Qhov no yog ib qho uas yuav ua rau tib neeg sib plam mus thiab nrug deb deb. Vim rau qhov thaum peb nyuam qhuav los sib yuav ces peb tsis tau sib paub siab paub qis txog ntawm tus neeg ntawd hais tias nws lub siab lub ntsws coj li cas. Tab sis thaum ntev mus ntev tuaj peb paub txog hais tias Nws thiab peb no txoj kev xav yuav xav tau yuav tsum nyob mus sib raws. Koj muaj hom phiaj zoo koj tau share rau nws, nws muaj hom phiaj zoo tau share rau koj, neb ob leeg nyob ib page taug ib txoj kev mus mas zoo, neb ua ke ntxwb ntxiag mus lub neej thiaj yuav vam meej. Yog hais tias no uas koj mus koj sab laug, nws mus nws sab xis, nws nyob nws ib qho, nws xav nws ib txoj kev, nws ua nws ib qho txawv, nws lub hom phiaj yog tsis zoo li koj, nws lub hom phiaj yog, koj muaj koj hom phiaj, nws muaj nws hom phiaj ces ntev mus ntev tuaj ces neb lub neej yuav sib tawg thiab yuav sib nrauj sib tso, yeej vim yog neb tsis taug ib txoj kev thiab neb tsis nyob ib txoj kab. Neb pom zoo tsis zoo ib yam. Ib yam piv txwv tias ib tug nyiam ua noj li no los tus ntawd ho tsis nyiam, tus ntawd ho nyiam tu vaj tu tsev li no tus ntawd ho tsis nyiam, tus ntawd ho nyiam mus qhov no los tus tod ho tsis nyiam, because neb tsis paub how to compromise los yog los mus sib tham sib txuas lus sib kho kom txoj kev uas txij nkawm ntawd thiaj li no uas loj hlob na. Ces ua rau koj lub zeem muag thiab nws lub zeem muag cia li muaj neb ob niam txiv cais mus nyias mus deb deb nyias lawm xwb. Peb ua txij ua nkawm no ces peb yuav tsum muaj, tus niam yuav tsum muaj feem nyob rau lub zeem muag, ho tus txiv los yeej tsum muaj feem nyob rau lub zeem muag thiab. Tus niam los muaj feem kho, tus txiv los muaj feem kho, lub neej thiaj yuav vam meej yom. Qhov ntawm no yog vim li cas kuv thiaj muab coj los hais li no? Coob leej ntau tus sib nrauj mas yog thaum lawv sib yuav hluas hluas na. Nyob li piv txwv li ntawm kuv tus kheej kiag kuv tsis hais leej twg yom, hais deb hais ze tsam ib pliag ces hais luag lwm leej twm tus tsam ib pliag ces lawv ho tias ua cas ho hais lawv thiab. Tab sis muab tham rau kuv tus kheej thiab kuv lub neej kiag, muab piv txwv li tias thaum kuv tseem hluas kuv muaj 14 xyoo ntau kuv mus yuav kuv tus txiv yom, kuv tus txiv muaj 19 xyoo, 18 xyoo ntau los 19 xyoo ntawd. Thaum ntawd kuv tseem hluas hluas ces kuv twb tsis paub dab tsi txog hais tias lub neej txoj kev ntshaw yog dab tsi, hom phiaj yog dab tsi. Kuv cia li mus yuav nws xwb, yeej tsis paub hais tias kev noj kev haus tag kis yuav ua dab tsi, yeej tsis paub tias yuav yug tsawg tus me nyuam, yuav nyob qhov twg, yuav muab nyiaj coj los siv, nyiaj txiag yuav los qhov twg coj los mus siv rau lub cuab lub yig, yeej tsis paub txog ib yam dab tsi, thaum ntawd tseem yog me nyuam yaus xwb yom. Tab sis thaum yus los sib yuav tau yus mam li los mus txom nyem ua ke, mam los mus peem ua ke. Tiam sis thaum lub sij hawm yus ob leeg loj hlob los ua ke na, ib tug ho nyiam hloov, ib tug ho tsis nyiam hloov mus txoj kev zoo, ib tug mas nws nyiam nyob, ok, nyob xws li nws kuj nyiam ua si pom zoo nkaus li Meskas hais tias nws tsis kam grow yom, nws tsis kam grow, tsis kam improve, tsis kam hloov nws tus kheej, tsis ntshaw txoj kev vam meej lub neej no ces thaum ntawd ob tug tib neeg uas ib txij nkawm ntawd no ces ib tug mus ib tug yuav nyob. Ces thaum ib tug mus lawm ib tug nyob ces lub hom phiaj zeem muag tsis pom zoo ib yam, ob leeg tsis pom tsis ntshaw ib yam, ok. Lawm no ces nws yuav ua rau khub txij nkawm ntawd nws yuav sib nrauj sib tso los yog yuav tsis vam meej rau nkawd txoj kev niam txiv. Peb tiag tiag mas peb yuav tsum tau los mus tham hais tias, you know, yus ntshaw yom, tab sis vim rau qhov yus sib yuav hluas hluas ces thaum yus grow up together ces muaj 20 30 xyoo ces yus ua tiav niam lawm ces yus thiaj paub tias o, yus ua ib tug niam tsev khov zoo li cas, yus lub neej yuav zoo vam meej zoo li cas, yus yuav tsum no ua ib tug yus tus txiv tsev khov npaum li cas lub neej thiaj yuav zoo li cas, yus tau tus txiv zoo li cas yus lub neej thiaj yuav sawv. Thaum ntawd ces yus mam tig ras pom no na, ok. Ces coob leej ntau tus mas cov khub txij nkawm hluas hluas li 30 tawm xyoo, 20 tawm xyoo, 30 xyoo mus rau li ntawd mas yog yeej vim yog lawv sib yuav hluas hluas ces thaum lawv loj hlob los ces lawv paub tau hais tias nws thiab kuv wb laus tuaj, wb txoj kev nyiam, txoj kev xav yuav xav tau, txoj kev ntshaw tsis zoo ib yam lawm no na. So always have to make sure yus thiab nws lub hom phiaj nyob zoo ua ke es sib xws, es yus thiab nws share common interest lauj, share vision lauj. Txhua yam txhua tsav hauv neb lub neej neb tsum tau muab coj los mus tham rau neb ob leeg, kom ob leeg muaj txoj kev agree los yog txaus siab thiab los mus kho thiab to taub thiab mus ua ib ntxaig ua ke neb thiaj li tsis muaj txoj kev uas sib cais rau neb. Qhov thib tsib tuaj hais tias yog most common reason yog tias ntau tshaj plaws uas tib neeg sib nrauj yog lawv tias the intimacy disappearing yom. Thaum yus sib yuav tau ntev ntev li 10 tawm xyoo rau 20 tawm xyoo lawm ces zoo nkaus li yus thiab nws txoj kev pw ua ke hauv lub txaj lub chaw, hauv lub vaj lub tsev, txoj kev sib hlub hauv yus lub tsev los yog hauv yus lub txaj lub chaw ntawd nws tsuag zuj zus lawm. Ces ua rau yus lub siab tsis tshua npuab nws los nws lub siab tsis tshua npuab yus. Ces thaum lub sij hawm zoo li ntawd lawm no ces yus no tib neeg thiaj li hloov niam. Ok, so that's why lawv thiaj hais tias intimacy disappearing, vim rau qhov hais tias yus ntev mus ntev tuaj ces txoj kev pw ua ke, txoj kev lawv hu ua the romantic no na yom, tsaug zuj zus, yus tsis muab sij hawm rau nws, yus tsis muab sij hawm rau nws kom nws paub yus los yog kom nws nrog yus mus ua ub no, yus cia li mus ua rau yus yam nkaus xwb na yom. So piv txwv tias ib yam li yus tus poj niam twb ntshaw mus ib qho date los yus tsis nrhiav sij hawm rau yus tus poj niam paub nws li, yus tsuas khes txog yus tus kheej hais tias, o, kuv mas yuav ua qhov no, kuv yuav ua qhov tod, kuv no muab piv txwv na, ok, kuv yuav mus nuv ntses, kuv mus tua nas tua noog ua ub ua no no yom, ok. So zoo li ntawd lawm no ces ntev mus ntev tuaj ces tus poj niam nws lost interest rau koj thiab, ok. Ho peb yog poj niam lawv ib yam thiab, piv txwv tias yog yus ho nrog phooj ywg tawm rooj tas li, es yus ho mus taj laj tas li, tawm rooj tas li, mus ub mus no tas li, tab sis yus tsis nco qab txog yus tus txij nkawm, es nws twb xav xav nyob nrog yus no yom, los no uas yus tsis muab sij hawm rau nws na, ces ua ntev mus ntev tuaj ces kuj kev hlub kuj tsuag mus vim rau qhov yus qhov intimacy, yus txoj kev uas nyob ua ke tsis ntau txaus, ok, nyob ua ke tsis ntau txaus thiab yus no uas kev txuas lus los tsis muaj, kev sib kov, sib tawb sib thab, ok, sib hlub hauv lub txaj lub chaw tsuag zuj zus lawm ces txoj kev hlub thiaj li yuav tu mus no na, ok. So cov no yog cov most common reasons. Tsis paub hais tias tej zaum koj qhov reason nws yuav txawv, tab sis mas qhov no, cov no yog cov reasons uas cov neeg tub txawj tub ntse nws tshawb fawb tau los hais tias most commonly nyob rau teb chaws Amelikas no. Qhov thib rau yog lawv tias unmet expectations. Unmet expectation yom, piv txwv tias thaum yus los sib yuav lawm mas yus muaj hom phiaj zeem muag ntau ntau thiab zoo kawg li yom, tiam sis thaum yus los no ces ua cas zoo nkaus li nws tsis ua li yus ua los yog nws tsis kam ua li yus ua los yog yus thiab nws ib yam li piv txwv tias yus thiab nws txoj kev uas nws tsis ua raws li, piv txwv tias koj twb xav tias nws yog ib tug neeg, ib tug txiv zoo, tab sis nws tsis ua ib tug txiv zoo yom, nws tsis meet koj qhov expectation, yog txoj kev uas xav, ok. Los yog koj xav tias nws ib tug neeg uas no uas yuav hlub tau koj es tsis yws taus, tab sis mas txog thaum kawg nws ib tug neeg yws taus. Los yog ib tug neeg uas koj xav tias nws yog ib tug neeg uas yuav hlub koj, yuav tsis ua phem rau koj, tab sis txog thaum kawg nws ib tug neeg ua nruj ua tsiv, siv dag siv zog, ok, lub suab nthe lub suab cem nkaus nkaus xwb, ua ntawd koj kuj yuav tsis tau thiab, ok, nws tsis raws li koj txoj kev xav. Thaum koj xav hais tias nws yog neeg zoo tab sis txog thaum kawg nws tsis yog, nws turn out to be, ces neb qhov expectation no tsis met na, ok. So ua rau tib neeg thiaj li sib nrauj los sib tso los ntawm nws ua tsis tau raws li koj lub siab nyiam, koj ua tsis tau raws nws lub siab ntshaw, neb tsis muaj txoj kev txuas lus los mus txo hwj chim hais tias ok, yog li no ne, koj ntshaw li cas ua li koj yuav xav kom kuv ua li cas, kuv ntshaw li cas kuv xav kom koj yoog li cas yom. Txoj kev sib yoog tsis muaj nyob ces koj los tsis txo hwj chim, kuv los tsis txo hwj chim ces nyias tuav nyias tus ego yom, yog nyias tuav nyias lub meej mom lub hwj chim siab siab ces thaum lub sij hawm ntawd ces koj los koj tsis paub hais tias koj txoj kev koj ua ntawd ua tshaj dhau hwv lawm, tus uv los uv tsis tau hwv lawm, tus uv los ho hais tsis tau thiab, tus mus ua los ho ua lwam dhau hwv lawm thiab ho tsis paub tsum thiab no ces qhov expectation ntawd tsis nyob los no ib khub txij nkawm ntawd no ces thiaj li muaj sib nrauj sib tso thiab. Qhov thib xya yog hais txog ntawm finance, yog nyiaj txiag na, ok. Kev sib nrauj sib tso no yog ib qho, nyiaj txiag yog ib qho teeb meem loj nyob rau teb chaws lub state 21 tam sim no. Peb yuav noj yuav haus, tu nqi vaj nqi tsev, everything yom. Tiam sis yog hais tias yus ob niam txiv ntawd yus tsis los mus sib cam lab cas los yog sib tham kom sib to taub txog kev nyiaj txiag no ces yuav ua rau tib neeg xav tias, o, ntshe koj yuav zais siab, kuv yuav zais siab, koj tsis qhia kuv, kuv tsis qhia koj, ua cas koj niam siv qhov no koj tsis hais paub twb tsis tsim nyog, ua cas kuv niam siv qhov no cas kuv tsis hais qhia twb tsis zoo, muaj nyiaj coj mus siv ua dog ua dig ua yoov ua yaig, ces ho tsis tham paub yom. Tej zaum twb tseem ceeb rau tus neeg, yus tus txij nkawm los yog, tiam sis yus twb tsis paub hais tias yog tseem ceeb ces yus xav hais tias yog ua yoov ua yaig ua dog ua dig ua si xwb. Ces nws kuj siv nyiaj siv txiaj mus li ntawd yom. Xaus nyiaj txiag ib qho teeb meem loj, yog hais tias peb tsis muaj txoj kev ntseeg rau ntawm peb khub txij nkawm lawm no ces nws yuav muaj, nws yuav nyuaj. Nyiaj txiag yog qhov uas number ib rau ntawm yus khub niam txiv na, ok. Ces yog yus hais tias yus yuav xav kom yus lub neej zoo no ces yus tsum tau los mus tham txog ntawm kev nyiaj kev txiaj, yog yuav los mus hais txog ntawm txoj kev uas yus thiab nws sib haum xeeb los mus hais tias yuav ua li cas cov nyiaj txiag no thiaj li tsis yuav muab wb faib mus es qhov no uas kom tsis txhob muaj teeb meem xws li ib txhia no twb sib yuav lawm tab sis tseem faib nqi them yom, ok, koj tseem faib nqi them, koj them koj cov kuv them kuv cov no zoo nkaus li yus yog roommate xwb ces ua rau yus txoj kev sib hlub no tsis tshua puv ntoob puv nto vim rau qhov hais tias yus tej nyiaj txiag twb tsis tshua sib qhia siab ces ua rau yus lub neej, ua rau yus lub neej thiab nws tsis tshua kiab tsis tshua tsheej puas tsawg na, ok. So nyiaj txiag yog ib qho tseem ceeb rau hauv ntawm ib khub txij nkawm twg, tsis hais cov niam qhuav yuav tshiab los yog cov twb sib yuav tau pom los yog cov niam tog txiv nta ib nrab neeg mus li ntawd thiab. So qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb uas yuav tau kom peb paub hais tias cov teeb meem no peb yuav tau ua li cas thiab avoid, tsum nrhiav kev kho rau qhov feem ntau neeg tsheej fawb lawv twb ua lawv qhov homework los yog lawv twb tshawb tau hais tias cov no yog cov teeb meem lawm ces peb tig rov qab los mus kho cov teeb meem no rau peb lub neej ces tej yuav ua rau peb lub neej thiaj yuav vam meej. Qhov thib yim yog lawv tias being out of touch, literally yom. Yus yeej tsis nrog nws hais lus, nws yeej tsis hais lus rau yus, ib hnub 24 xuab moos twb hais lus tsis muaj peb los. Nws nyob nws koj nyob koj, nws yeej tsis tuav koj tes, koj yeej tsis kov nws, nws yeej tsis chwv koj, nws yeej tsis kiss, tsis hug, tsis say hello, tsis say goodbye, tsis muaj ib lo lus hais rau nws, nws tsis muaj ib lo lus rau koj. Yog tias thaum yus ua lub neej ib khub niam txiv los ib khub txij nkawm twg es nyob lub neej es twb tsis muaj ib qho kev txuas ncauj txuas lus thiab sib kiss goodbye los yog khawm hug kisses los yog tuav tes es li ntawd lawm na. Es no nws nyob rau ntawd los tsuas nyob li ib lub niag cev lam nyob rau ntawd xwb, koj tsis hais ib lo lus rau nws, nws tsis hais ib lo lus rau koj. Zoo li ntawd ces ua neej tsis tham ua neej nyob ua ke li na, ok, because thaum lub sij hawm zoo li ntawd los xyov nej zoo li cas tab sis mas nws tsaus tsaus ntuj na, tus neeg ntawd tsis hais ib lo lus rau koj, ces koj los koj tsis hais ib lo lus rau nws thiab ces lub neej xyov yuav mus rau qhov twg yom. So nco ntsoov hais tias kev txij nkawm lawm yuav tsum tau sib tuav tes, hello, goodbye, good morning honey, kisses los, nco ntsoov hais tias yuav tsum tau yog li hais sib tawb sib kov sib chwv yom, ok. Ces ntawd yog cov ua rau yus thiaj li nco nco tus neeg sab tod, ok. So nco ntsoov hais tias lub sij hawm nej tseem sib yuav muaj me tub me nyuam los txhob hnov qab ntawm nej ob niam txiv txij nkawm, nws yeej tseem ceeb thiab. Qhov thib cuaj yog lawv tias different priority of interest yom. Yog tias thaum ib khub txij nkawm twg nws sib yuav tau na es nws tsis paub muab qhov tseem ceeb no coj los mus rau nkawd ob niam txiv lub neej hais tias kom nkawd ob leeg muaj ib qho same priority na yom. Koj tau koj qhov priority, koj mus ua koj, kuv tau kuv qhov priority, kuv mus ua kuv, koj tsis khev kuv, kuv tsis khev koj. Thaum zoo li ntawd ces qhov priority los qhov tseem ceeb hauv nej lub neej ntawd yuav los ua rau nej sib cais sib tawg thiab. Vim rau qhov hais tias piv txwv hais tias tus txiv ho tias, o, kuv cov priority yog kuv cov phooj ywg, es kuv yuav tau yuav tsum mus nrog lawv haus dej haus cawv li no mas priority. Tiam sis tus niam tias kuv cov priority yog me tub me nyuam no ces nkawd qhov priority tsis sib thwj lawm thiab ces kuj tsis sib haum thiab yom. Los yog tej thaum ces tus niam hais tias, o, kuv cov priority yuav tsum mus shopping every day, ces tus txiv hais tias, no, kuv tsis nyiam kom koj mus shopping every day, es kuv nyiam kom koj nyob hauv vaj hauv tsev no los kuj tsis sib thwj lawm thiab. Ces ua rau thiaj li muaj muaj conflicts los yog kev tsis sib haum xeeb rau ntawm ib khub txij nkawm los ib khub nkauj nraug los ib khub niam txiv twg. So peb no uas qhov priority kuv muab piv txwv li ntawd xwb tab sis mas muab piv li peb cov laus ne, nej hais tias, o, peb twb tsis nyiam mus shopping tej zaum nws tsis relate rau peb tab sis nws tsis yog li ntawd na. Nws priority txhais tau hais tias ua li cas koj qhov priority, koj qhov kev xav yuav xav tau nyob ntawm koj thiab ntawd es koj tau qhia rau koj tus txij nkawm thiab kom koj tus txij nkawm thiaj paub hais tias, ok, qhov ntawd yog kuv tus poj niam qhov priority, kuv yeej muaj priority tab sis kuv yuav tsum tau ua kuv cov ib zaug ob zaug lawm tab sis kuv tau tseg kuv cov ib ob zaug no mus ua rau nws thiab, nws qhov yog priority rau nws thiab yom. Ok, so yus thiaj li compromise, tsis txhob xav hais tias, Oh, because kuv qhov yog tseem ceeb rau kuv ces yuav tsum koj yuav tsum nrog kuv mus rau kuv tas li xwb, cuaj zaus kaum zaus los ua rau kuv, ua rau kuv, ua rau kuv xwb, tab sis kuv tsis nrog koj mus koj qhov ib qho li no ces tsis zoo thiab na. Vim rau qhov ntev mus ntev tuaj ces tus neeg sab tod nws yuav dhuav koj, nws zam tau koj npaum li cas los nws muab nws tus kheej give up everything rau koj xwb, tab sis cuaj zaug kaum zaug los yeej yog koj nkaus nkaus xwb yom. It's about me, it's about you, koj nkaus nkaus xwb na. Twb tsis muab lub sij hawm tias ok, yog li ntawd ne, es koj tus neeg sab tod koj xav ua si, tej zaum koj qhov priority yog mus nuv ntses, tiam sis ib lub hlis no na tej zaum koj mus nuv ntses li ob lwm xwb los yog ob lub weekend xwb, es tseg ob lub weekend ntawd, ib lub weekend mus rau kwv rau tij, mus neej mus tsav, mus phooj ywg ywg, ib lub weekend kuj nrog mus koom koj tus phooj ywg, koj tus poj niam, txuas kev phooj ywg no ntawm koj tus hlub tus poj tus sev yom, ok. Es tsis txhob yog hais tias o kuv mas nuv ntses li nuv ntses nuv ntses nuv ntses xwb tsis muaj dab tsi li, puas yog kuv mas tua nas li tua nas tua nas xwb kuv yeej tsis khev txog kuv tus poj niam li. That's how people get divorced because lawv rhuav dhau lub sij hawm qhov lawv hais tsis tau koj ne yom. Es koj txo tsis tau koj qhov ntawd ib qho me me los pub rau lawv, koj lub sij hawm ib qho me me ntawd los pub rau lawv li ne yom. So tej yam zoo li no na peb cov txij nkawm no peb yuav tsum tau to taub hais tias Meskas twb tshawb fawb nrhiav hais tias cov uas lawv hu tias priorities of interest ne, and interest ne yom. Neb qhov kev nyiam tsis sib thwj thiab neb qhov priority tsis sib yoog tsis tau na. Okay, so that's why peb ua txij nkawm no peb thiaj yuav tsum tau tias ok, yog nws ua lawm no ces nws yuav tsum tau tseg ib nrab thiab, txo ib txhia thiab, es thiaj li sib yoog tau thiaj li los nyob tau ua ib txij ua nkawm. Es nws mus cuaj qhov kaum qhov nws qhov lawm los nws tseg ib qho nrog yus mus yus qhov. Yog piv txwv tias ib hlis no yog nws ho nyiam mus nuv ntses dhau lawm los ib hlis no yus thiab nws ho mus nuv ntses ob lub weekend xwb, ces ib lub weekend ho mus koom neej koom tsav koom phooj koom ywg, mus tej txheeb tej ze hauv yus lub community os. Ok, ho ib week no ces ho nrog yus tus poj tus sev, ho mus nrog nws mus noj mov pom, ho mus txuas lus nrog nws pom, ho mus out pom, ho do something just the two of you guys, ok? That's, es tig ho los mus hais tias es koj niam, koj twb niaj hnub nrog kuv mus nuv ntses lawm, lub week no wb txhob mus nuv ntses lawm cia koj xav mus qhov twg, ok? Nug koj tus poj niam hais tias ua li nws xav mus qhov twg thiab nws xav ua dab tsi. That's the way how koj thiaj muab koj nws tso rau priority. Piv txwv tias neb ob leeg yuav mus, nyiam yuav mus ib ob qhov chaw, ok, tiam sis neb tau los mus tham tias qhov twg yog qhov tseem ceeb, qhov twg yog qhov tsis tseem ceeb. Ces koj zaum no koj tus poj niam tias koj hais tias koj mus nuv ntses nkaus xwb, tab sis zaum no nws hais tias nws yuav mus, ua li hais, rau kwv tij neej tsa no xav, ok, muaj noj muaj haus. Koj kuj tso koj qhov priority tseg mus rau koj tus poj niam nrog nws mus thiab, rau qhov neb twb cuaj zaus kaum zaus twb mus nuv ntses lawm ne. Ces piv txwv tias koj tus poj niam nws ho muab yog phooj ywg caw nws mus rau ib lub party los ib qho kev txhawb siab yom, tab sis yog koj no ces koj tsuas nyiam mus nuv ntses nkaus nkaus xwb ces koj tsis khev nws li no, muaj piv txwv xwb na, ok. Tiam sis koj tsis khev txog nws li, es nws qhov ntawd twb yog priority no ne, nws twb muab nws cov priority, nws kev ntshaw kev xav mus ntawd tso plhuav tseg rau koj cuaj zaus kaum zaus nrog koj mus nuv ntses na yom. Ces zaum no no ces koj kuj tso qhov nws nuv ntses nws ib zaug pub rau nws thiab. Qhov no yog kev sib yoog es kom neb yuav tsum tau los mus focus neb ob qho priority thiab ob qho interest ntawm neb lub neej es thiaj li yuav sib txhawb thiab sib yoog sib vam meej mus. Yog hais tias peb tsis muaj qhov no ces nws yuav nyuaj rau ib khub txij nkawm twg, rau qhov yog hais tias ntev mus ntev tuaj es koj tsis txo hwj chim, koj tsis lees hais tias nws muaj priority, koj tsis khev hais tias nws cov interest tseem ceeb li, nws qhov priority tseem ceeb li, ces tej zaum txog thaum kawg yog hais tias koj yuav ua li koj nyiam xwb ces koj let it be, ces nws yuav tso koj tseg thiab no na, ok. Yog qhov sib nrauj sib tso yog vim muaj tej no los. Qhov thib 10 yog lawv tias inability to resolve conflicts yom, ok. Txog thaum kawg kiag es neb cov teeb meem neb twb tsis muaj sij hawm, neb twb los mus solve tsis tau los yog neb twb tsis muaj ib qho solution los mus hais kom haum li, hais zaum twg los sib ceg, hais zaum twg sib ceg ces ua ntev mus ntev tuaj ces dhuav dhuav li lawm, ok. Ces kawg neeg sib nrauj sib tso los inability to resolve conflicts. Ua no cov teeb meem nkawd ib khub niam txiv muaj ntawd nkawd tsis sib haum xeeb thiab hais tsis tau los mus kom haum rau ob leeg ob tog li na. Tsis muaj, tsis resolve cov conflicts, cov teeb meem tsuas sawv loj zuj zus xwb, tiam sis es hais kom tsawg zuj zus mus ces tsis muaj li na yom. Ces muaj me los cia muab hais ces xav tias muaj me, muaj loj hais kom me, me hais kom tag, tiam sis mas no ua loj ces me ces muaj me hais kom tag no, tab sis muaj me ces hais haj yam loj haj yam ua roob ua hav tuaj mus xwb ces tsis resolve qhov conflicts no yom. So Lwm zaus no ces kuv mam li hais kuv daim next video hais tias yog thaum tib neeg nej muaj conflict yog teeb meem ib qho qhov twg lawm es ua li ne, koj yuav no yuav mus trying to hais kom tag yog tag li cas no na, ok, es resolve mus rau qhov point ntawd. Peb mam hais rau lwm daim videos. Tiam sis hnub no ces peb yuav hais txog 10 yam teeb meem loj tshaj plaws nyob rau ib khub niam txiv los ib khub txij nkawm twg es no ua rau lub neej lub cuab lub yig thiaj li sib nrauj sib tso. Yog los no na yam no, inability to resolve conflicts, nkawd tsis muaj kev sib haum xeeb, hais tsis tau lawm. Tus niam hais los tus txiv nthe nthe nthe, tus txiv hais los tus niam tsis yuav, tus niam hais los tus txiv yeej tsis mloog li, thov nkaus khij khiav lawm. Tsis hais tias ok yog li ntawd kuj kub ces koj pais ib pliag koj rov qab los, rov qab los tham. Ib chim los los yeej tsis muaj kev tham li, thaum twg tham ces sib ceg, thaum twg tham sib ceg, ces tsis muaj resolve, yog koj cov conflict tsis resolve ces txog thaum lub sij hawm zoo li ntawd ces yeej kawg yuav sib nrauj sib tso mus li thiab no na, ok. So peb cov niam thiab cov txiv peb yuav tsum tau to taub hais tias thaum peb muaj ib tug khub lawm es peb cov resolve peb cov conflict li cas, peb yuav tau tos lub sij hawm es thaum nws kub kub ntawd ces dhau ntawd los ib hnub no tag kis ib ob hnub nws zoo zoo siab, yus mam li los mus nrog nws tham txog hais tias qhov nws ua ntawd thiab qhov yus ua ntawd zoo yog dab tsi, es yus los mus focus ni os. So es peb mam daim video tom ntej peb mam li tham tias thaum yus los mus focus thiab yus los mus nrog tus neeg ntawd tham, ua li yuav tham li cas es thiaj li tsis kis toj kis pes kis roob kis hav thiaj tsis ua toj kub hnyiab daws kub nyoog mus li lawm no na, ok. Es peb tham txog qhov twg ces peb hais txij li ntawd xwb. Ces daim teb twg kub hnyiab lawm ces peb tsum tau muab dej tua ces tua kom tuag xwb, tsis hais tias kub hnyiab li tua haj yam muab kis mus kom loj no na. So teeb meem hauv neeg lub neej no ces nws yeej muaj tshwm sim, tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais peb ib leeg twg twg li. Tiam sis yog los rau ntawm hais tias lub sij hawm seb yus puas nyoo yus tus kheej hais tias kuv tau ua txhaum, yus puas nyoo yus tus kheej hais tias kuv tau ua yuam kev, yus puas nyoo yus tus kheej hais tias qhov kuv ua ntawd yeej tshaj zog lawm. Es yus puas tig rov qab los mloog yus tus txij tus nkawm los tus poj tus sev rov qab los correct yus los mus kho. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawm peb cov txiv neej na, ok, nej muaj muaj hwj chim heev ces nej tsis kam nyoo hais tias nej ua txhaum. Tab sis lo lus tias txhaum, thov txim koj niam kuv txhaum, lo ntawd mas yog lo ua koj tus poj niam yuav hlub koj tshaj thiab nyob nrog koj ntev tshaj, ok. Yog koj paub ib tug txiv tsev koj paub lees koj txoj kev txhaum thiab koj paub hais tias qhov kuv mus ntawd tshaj zog lawm thov txim, yog zaum no no ces wb twb mus nuv ntses ntau dhau lawm ces yog koj ho xav mus ntshaw, ho xav mus nrog koj cov phooj ywg pom los yog lawv muaj noj muaj haus lawv caw no los wb ho nrog mus nrog lawv thiab, ho txawj yoog koj tus poj tus sev thiab ho txawj los resolve your conflicts thiab yom, es los mus nrhiav kev daws teeb meem hauv nej lub neej es los mus tham es kom to taub. Txhob yog tias pib tham ces sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg mus lawm ces tsis muaj ib qho kev kaj siab li. Ces cov tib neeg rhuav rhuav los rau ntawm txoj kev sib cav sib ceg. Yog tias yus nyuam qhuav pib hais xwb twb sib ceg sib ceg sib ceg, hais mus rau qhov zoo tab sis txog thaum kawg tseem sib ceg chim loj tshaj qhov qub lawm thiab no ces tsis hais koj tsis hais kuv, tsis hais no tus nom tus tswv tus neeg txawj neeg ntse npaum li cas los yeej yuav uas nyob tsis tau nrog koj, vim rau qhov koj tsis paub txo hwj chim los mus kho koj tus kheej hais tias koj tau ua txhaum. Tsis hais ntawm nej los yog ntawm peb, peb niaj hnub nim no peb yuav tsum tau lees paub yog ib tug tib neeg twg no los qhia peb hais tias qhov peb tau ua yuam kev lawm peb yuav ua li cas, qhov peb tau yuam kev lawm peb yuav tau kho, qhov peb tau yuam kev lawm peb yuav tau hloov, los yog peb yuav tau txhob ua ntau ntau rau peb tus kheej li no, peb yuav tsum tau txo me me pub peb tus txij tus nkawm li no. Peb yuav tsum tau paub hloov peb tus kheej es paub txo los yoog peb tus txij tus nkawm thiab peb lub neej thiaj yuav vam meej. Yog peb tsis ua li ntawd na, ces txog thaum kawg peb lub neej na yog txoj kev peb xav hais tias peb ua li peb nyiam vim rau qhov kuv yog tus txiv neej, kuv yuav tsis txo hwj chim mus lees paub kuv tus poj tus sev, yog kuv tsis txo hwj chim mus mloog kuv tus poj niam hais no ces peb lub neej yuav kawg tawg li vim rau qhov koj tuav koj lub meej mom txiv neej siab dhau lawm, neeg yoog tsis tau nrog koj. Es koj ces yog tias kuv yog txiv ces kuv yeej tsum yog, tsis yog los yeej yog nkaus xwb, nthe li nthe nthe li nthe, ces poj niam me nyuam yoog tsis tau koj ces txog thaum kawg lawv yuav tawm nrog koj lub neej mus thiab. Los vim yog koj txoj kev nruj kev tsiv, koj txoj kev uas koj tsis paub tig rov qab los daws kho cov teeb meem kom tias loj muab ua me, me muab ua tag. Nyuam qhuav pib los mus tias me muab ua tag na, me koj tseem muab ua loj tshaj qhov qub tuaj lawm ces lub neej no no ces neeg tsis tshua nyiam nyob thiab neeg tsis tshua no ua kaj siab. Ces yog ua lub neej nyob tsaus ntuj nti xwb no ces neeg tsis xav nyob nrog yus no na, ok. Ces cov lus no yog cov 10 qhov common lawv tias the 10 most common reasons people get divorced yom. Ok, 10 yam teeb meem uas loj tshaj plaws nyob rau tshwm sim nyob rau tib neeg lub neej yog 10 yam peb twb tham los no lawm, ua rau tib neeg thiaj li sib nrauj sib tso, ua rau yoog tsis tau koj, koj yoog tsis tau kuv, lub neej thiaj li puas tsuaj puas tsoog, me tub me nyuam thiaj raug kev txom nyem. Yeej vim yog li ntawd peb raug txoj kev txom nyem dhau los lawm peb thiaj li rov qab muab coj los mus ua kev kawm nrhiav kev tshawb fawb los mus kho peb cov niam thiab cov txiv uas cov tseem tsis tau raug lub neej zoo li peb lub. Yeej tsis muaj leej twg xav kom lub neej puas kiag li thiab yeej tsis muaj leej twg xav kom lub neej tsis zoo. Tiam sis thaum yus lub sij hawm uas yus nyob rau lub neej tsaus ntuj ntawd ces yus los yus ntau, tus ua los ua tshaj dhau lawm, tus ua los ua tsis tau lawm, ces zoo nkaus yus tsis tshua xav los mus sib kho lawm, thiab yus tsis pom, yus tsis nco qab ras pom, vim rau qhov yus tsis nco qab ras txog los mus tshawb fawb los mus nyeem txog tej kev tsim kho rau yus lub neej no, yus tsis nco qab ras hais tias tej no tseem ceeb rau yus, ces yus tsis tig rov qab los mus kho yus lub neej, ces thaum yus lub neej twb puas tas ces yus los txom nyem, me tub me nyuam los txom nyem, nws los txom nyem, yus cia khaub tag yom, ok. So vim rau qhov peb mus lub neej no dhau lawm peb thiaj li tig rov qab los mus hais tias kho nrhiav kev tshawb fawb los mus qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv. Yog tias nej cov ho mloog no los ho tig rov qab los mus mloog thiab tig rov qab los mus kho thiab los mus yas kom cuag koj tus txij tus nkawm ceev kuaj txog hnub uas no uas nej twb kho tsis tau lawm es nyias mam mus nyias zoo zoo. Ho yog tias tseem kho tau, tseem noj tau nyob tau no ces tig rov qab los mus sib kho, lub neej thiaj li tsis txom nyem li peb lub. Yog vim rau qhov hais tias ib tug tsis kam nyoo kho, ib tug tsis kam nyoo hloov, tus hloov los tsis kam nyoo, tus ua los tsis kam tsum, tus no ua ua los tsis kam ua ntxiv lawm ces lub neej thiaj li sib nrauj sib tso thiab puas tag. Txawm li cas los xij peb ib tsoom niam tsoom txiv nyob rau lub teb chaws tam sim no txoj kev vam meej muaj ntau ntau li. Yog tias koj tsis hloov koj tus kheej thiab koj tsis txo koj tus kheej ces thaum ntawd nws yuav nyuaj rau koj lub neej thiab koj yuav raug txoj kev txom nyem na. Es kuv zoo siab nej koom kuv thiab kuv yog Ntsib Li Dej los yog Paj Tshiab Xeem Lauj, vam thiab cia siab tias yuav ntsib nej dua rau lwm daim YouTube video thiab. Sib ntsib dua, bye bye.